والقرب. فنظر فإذا قصر من لؤلؤة بيضاء أبوابه من الياقوت الأحمر. فرفع رأسه وقال: يا أهل هذا القصر اسقوني شربة ماء. فنودي: هذا القصر كان قصرك بالأمس. فلما رددت ذلك الفقير مكسور القلب محي اسمك منا عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Maka manakala adalah malam, niscaya melihat oleh tukang uang yang muslim di dalam tidur, seolah-olah kiamat itu sungguh terjadi ia. Dan sungguh sangatlah dahaga dan kesempitan. Maka melihat ianya orang muslim, faizan, maka tiba-tiba bermula satu mahligai itu dari permata yang putih, dan bermula pintu-pintunya itu daripada yakut yang merah. Maka mengangkat ia akan kepalanya dan berkata ia, "Wahai ahli ini mahligai, berikan olehmu akan daku akan seteguk air." Fanudia, maka diserukan, bermula ini mahligai itu ada ia itu mahligai engkau bil amsi, dengan kemarin. Falamma radatta dzalikal faqira, maka manakala engkau tolak akan demikian orang fakir, hal keadaannya itu yang pecah hati, niscaya dihapuskan akan nama engkau, munna alaihi, yang diberi nikmatkan di atasnya orang fakir. Wa kutiba bi ismi jarikal Yahudi alladzi jabarahu wa a'tahu 10 darahima. Dan dituliskan dengan nama jiran tetangga engkau yang Yahudi, alladzi, yang menempel ianya Yahudi akan dianya orang fakir, dan memberi ia akannya orang fakir akan 10 dirham. Ya, jadi, ya, cerita baru. Sidroe ureuëng fakir geupuasa Asyura bersama keluarga. Kemudian watée geuneuk buka puasa hana makanan. Ya, geubeudôh teuk geujak mita makanan. Ya, geuteubiet u keudè, ya, geujak mita makanan. Jadi, kalon lam saboh toko, yaitu ureuëng Islam, tukang uang daripada ureuëng Islam. Toko gobnyan lagak, ya, permadani dalam pun lagak. Maka geubi saleuem, geulakée mutang péng 1 dirham, rencana untuk geubloe makanan kepada keluarga untuk geubuka puasa uroe Asyura nyan. Ternyata lé ureuëng muslim hana geubi péng dan hana geupeureumeun, geupeupaleng u laén, sehingga ureuëng fakir nyan watée geuteubiet inan dalam keadaan sangat sedih. Ikalon treuk lé Sairafi Yahudi, ya, yaitu lé, ya, ureuëng Yahudi, jiran ureuëng Islam. Iseutôt ilikot, ya, itanyong, ya, pakon. Geujaweueb treuk lé ureuëng Islam bahwa geuhnyan geujak lakée mutang péng 1 dirham. Geumeujanji untuk geumeudoa bak keu ureuëng nyang bi péng nyan uroe nyoe, tapi hana geubi. Tanyong lé Yahudi, "Peue uroe uroe nyoe?" Jaweueb lé ureuëng fakir nyan, "Uroe nyoe uroe Asyura, uroe 10 Muharram. Fadilah uroe Asyura pulan-pulan, pulan-pulan." Sehingga beudôh Yahudi nyan icok péng 10 dirham, ijok keu ureuëng fakir. Ya, nyoe pat balong neucok laén, ya, na 10 dirham, ya, neubri nafakah kepada keluarga. Nyoe lôn bi nyoe karena lôn peumulia uroe Asyura. Nyang keu watée malam, malam treuk malam, geulumpoe lé Yahudi nyan. Ya, peue kheun geulumpoe lé, ya, ureuëng Islam. Sang-sang kiamat ka teujadi. Gobnyan dalam keadaan sangat sempit dan sangat grah. Teungoh lam keadaan grah nyan, tiba-tiba geukalon lé gobnyan na saboh mahligai yang terbuat daripada permata yang putih, kemudian pintoe-pintoe jih daripada yakut yang merah. Ya, geubeuet ulée geukalon di ateueh mahligai nyan. Geukheun, "Wahai ureuëng nyang na dalam mahligai nyoe, neubi ie saboh teugok keu lôn." Watée nyan deungoe su, "Nyoe mahligai nyoe baroe atra droeneuh." Ya. "Hadzal qasru kana qasraka bil ams." Baroe mahligai nyoe atra droeneuh. Watée droeneuh neutulak ureuëng fakir nyang lakée mutang péng bak droeneuh sidirham, gobnyan dalam keuadaan sangat seudeh, bicah até geuh, weueh that-that, maka nama droeneuh dihapuskan bak mahligai nyoe. Ya, sekaligus neubri nikmat lé Allah Subhanahu Wa Taala di ateueh, ya, peue kheun, di ateueh ureuëng fakir jih. Karena sayang Allah Taala keu ureuëng fakir jih. Geutuléh teuk nan jiran droeneuh nyang Yahudi nyan. Jadi bak peue kheun bak mahligai nyoe geusampôh nan droeneuh, meutuléh nan jiran neuh, tetangga droeneuh nyang Yahudi. Nyang keu Yahudi nyan nyang bri péng 10 dirham, kon geuputang tapi meuseudeukah 10 dirham, nyan Yahudi nyan nyang tukang tempé até ureuëng fakir nyang ka bicah. Ya. Fa asbahas sairafiyu maz'uran. Fanada ala nafsihi bil wail was sabur. Faja'a ila jarihi al-Yahudi wa qala, "Anta jari, wali alaika haqqun, wali ilaika hajatun." Maka jadilah Sairafi tukang uang yang muslim itu yang sangat menyesal. Fanada ala nafsihi, maka menyeru ianya Sairafi yang muslim di atas dirinya bil wail was sabur, dengan celaka dan sia-sia. Ya. Jadi nyang ureuëng Islam nyan teudeungoe nyan teupeue kheun, até geupeugah lé ureuëng deuh geudeungoe su bahwa mahligai nyoe baroe atra droeneuh. Ya, watée neusia-siakan, watée neutulak ureuëng fakir jih, maka nan droeneuh geusampôh, meutuléh nan tetangga droeneuh Yahudi. Cukup teulah. Ya, sehingga geukheun keudroe geuh, "Alangkah ceulaka lôn, alangkah sia-sia lôn." Maka datang ianya orang muslim kepada tetangganya yang Yahudi. Wa qala, dan berkata yang muslim, "Anta jari, engkau adalah tetanggaku. Wali alaika haqqun, dan bagiku di atas engkau itu hak. Wali ilaika hajatun, dan bagiku terhadap engkau itu ada keperluan." Kheun lé ureuëng Islam nyan bak Yahudi, "Droeneuh jiran lôn. Óh lheueh nyan na hak lôn nyang lazem di ateueh droeneuh. Óh lheueh nyan ilôn pun na hajat bak droeneuh." Qala, "Wa ma hiya?" Dan berkata yang Yahudi, "Wa ma hiya?" Dan bermula apa itu dianya hajat? Peue teuma hajat nyan? Qala, "Tabi'uni sawabal asharati دراهم التي دفعتها بالأمس للفقير ب100 درهم." Berkata ianya Muslim, "Engkau jual akan aku akan pahala 10 dirham yang engkau serahkan akannya 10 dirham kemarin bagi orang fakir dengan 100 dirham." Ya, hajat lôn meunoe, pahala meuseudeukah droeneuh 10 dirham keu ureuëng fakir baroe neupeubloe keudeh keu lôn deungon 100 dirham. Ya, baroe droeneuh, ya, na neujok keu ureuëng fakir jih 10 dirham. Uroe nyoe neupeubloe keudeh keu lôn pahala nyan. Lôn bloe 100 dirham. Faqala, maka berkata ia Yahudi, "Wallahi, wala bimi'ati alfi dinarin." Demi Allah, maka berkata ia Yahudi, "Demi Allah, dan tidak dengan 100.000 dinar." Oh, meunyo nyan lakée demi Allah, belaan 100 dirham, 1000 dinar han lôn peubloe. Ya, meunyo 1000 dinar kan sekitar 1800 manyam. Ya. Nyan ada 100 dirham nyang padub sagai. Ya, nyoe ngon méuh lakée bloe nyang 1800 manyam. Ha, hana lôn peubloe nyan. "Walau talabta an tadkhula min babil qasri alladzi ra'aitahul barihah, lama makkantuka minad dukhuli fihi." Tamah lom. Dan jikalau engkau minta akan bahwa kamu masuk daripada pintu mahligai, alladzi yang engkau lihat akannya mahligai, al-barihata pada malam kemarin. Lama makkantuka minad dukhul. Sungguh tidak aku serahkan akan engkau daripada masuk dalamnya mahligai. Belaan jak lakée bloe nyan 1000 dinar. Meuseuen neulakée tamong teuh. Ya, neulakée tamong siat dalam mahligai nyang neulumpoe lé droen beuklam. Han kubi tamong. Keu Yahudi nyan. Bék lé nak peugah, nak bloe keudroe. Siat mantong lakée tamong. Ha, han kubi. Di ureuëng Islam nyoe tujuan mangat rhot syurga mahligai nyang keu gobnyan. Ya, bék laan tuka sama sekali, tamong siat han kubi. Ya. Faqala, maka berkata yang Muslim, "Wa man kasyafa laka an hadza sirril masun?" Dan bermula siapa itu yang membuka bagi engkau daripada ini rahasia yang dibentengkan? Soe peugah bak droeneuh? Ya, nyoe rahasia nyoe cukup gét lôn jaga. Nyoe soe peuteupeue bak droeneuh? Soe peugah bak droeneuh lôn na kulumpoe mahligai nyan kelam? Qala, "Alladzi yaqulu li syai' kun fayakun." Geujaweueb ia nyan ureuëng Yahudi, alladzi yang membukakan rahasia ini adalah alladzi yang berkata yang alladzi bagi sesuatu, apa katanya, kun fayakun. Adalah kamu, fayakun, maka ada ia. Wa ana asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan bermula aku itu aku bersaksi akan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, sendirinya Allah, tidak ada kongsi bagi Allah, dan aku bersaksi akan bahwa sungguh Muhammad itu hambanya Allah dan rasulnya Allah. Yang tukang peugah bak lôn, Allah. Dan lôn ka lôn bersaksi la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lôn ka lôn tamong Islam. Nyan ban. Nyan fadilah meuseudeukah uroe Asyura. Ikhwani, wahai saudaraku, kana hadza Yahudiyan. Fa ahsinid dhanna bi yaumi Asyura, wa ma kana yu'rafu fadluhu fa a'tahu Allah ma a'tahu, wa manna alaihi bil Islam, fa kaifa biman ya'rifu fadlahu wa sawabahu, wa yumhalul amalu fihi. Wahai saudaraku, adalah si ini itu orang Yahudi." Nah, peugah lé musannif, nyan nyang sejarah saat nyoe adalah nyan sejarah ureuëng Yahudi. "Fa ahsanat dhanna biyaumi Asyura'a," maka berbaik ia akan sangka dengan hari Asyura. "Wa ma kana ya'rifu fadlahu," padahal tidak ada yang Yahudi itu yang tahu ia akan kelebihannya Asyura. Maka memberi akannya Yahudi oleh Allah Subhanahu wa Taala akan barang yang telah memberi ianya Allah akannya barang. "Wa manna alaihi bil Islam," dan memberi nikmat ianya Allah di atasnya dengan Islam. Ya. Nyan sejarah, nyan sejarah Yahudi. Ureuëng Yahudi jroh Islam, jroh sangkaan jih terhadap uroe Asyura. Padahai jih hana jiteupeue putra kelebihan Asyura nyan. Cuman watée geumeujanji lé ureuëng fakir bunoe, "Neuputang péng keu lôn 1 dirham, uroe nyoe lôn meudoa keu droeneuh. Ya, lôn meudoa keu droeneuh bak uroe nyoe." Peunasaran Yahudi, tanyong, "Peue uroe nyoe?" "Uroe Asyura." Ya, berarti watée geumeujanji lé ureuëng jih, "Lôn meudoa keu droeneuh bak uroe nyoe," nyan teuingat jih bahwa uroe nyoe adalah uroe nyang punya kelebihan. Tanyong teuk, "Peue uroe?" "Asyura." Keubeutulan ka geupeugah teuntang kelebihan nyan. Padahai nyang keubeh buet lé ureuëng Yahudi nyan, ka hana jiteupeue putra kelebihan uroe Asyura. Cuman disangka sagai bahwa hari ini adalah hari yang baik, hari yang punya kelebihan. Tapi neubi lé Allah Taala putra nyang ka neubi terhadap Yahudi nyan. Nyan baru berbaik sangka kepada uroe Asyura. Ka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Nikmat nyang paleng rayeuk yaitu neubi Islam keu Yahudi nyan. "Fa kaifa biman ya'rifu fadlahu wa sawabah?" Maka bagaimana dengan orang yang mengenal ia akan kelebihannya dan pahalanya Asyura? Maka meunyoe keuduek keu Yahudi neubi lagée nyan lé Allah Taala, keu ureuëng, ya, mukmin nyang ka awai mukmin, geuteupeue fadilah dan geuteupeue balasan pahala jih bak uroe Asyura, leubeh-leubeh di ateueh pemberian Allah Taala terhadap ureuëng Yahudi. Ya. "Wa yumhalul amalu fi," dan ditempokan akan beramal, ya, padanya Asyura. "Walillahi darul qail," dan bagi Allah Taala itu durrul qail, permata orang yang berkata. Ka habéh. Nyan ban, ya, kelebihan, ya, uroe Asyura. Ya. Nyoe ka lewat likot. Ya, ka padub buleuen lewat likot. Nyan até Muharram teungoh. Ya, beutingat até thon barô keue teungoh. 14, 40, 43. Ka. "Wa saumu sittati ayyamin min Syawalin, lima fil khabari sahihi anna saumaha ma'a saumi Ramadana ka siyamid dahri. Wattisaluhu biyaumil idi afdalu mubadaratan lil ibadati." Dan disunatkan akan puasa 6 hari daripada Syawal. Karena barang di dalam hadis yang sahih, peue barang nyan, "Anna saumaha ma'a saumi Ramadana ka siyamid dahri." Sesungguhnya puasanya 6 hari Syawal beserta puasa Ramadan itu seperti puasa 1 tahun. Ya, dalam hadis yang sahih, neupeugah lé Nabi, puasa 6 uroe dalam buleuen Syawal, saban pahala jih lagée puasa sithon. Puasa sithon, puasa sithon nyan peureulée. Tapuasa sunat 6 uroe daripada buleuen Syawal, nyan saban lagée pahala tapuasa wajéb sithon. Tasunat ngon wajéb, nyan rayeuk pahala wajéb, nggih? Ya, utama ibadat wajéb. Ureuëng nyang geupuasa 6 uroe di dalam buleuen Syawal, nyan neubi pahala lé Allah Taala saban lagée puasa peureulée sithon. Ya, pakon di dalam geuai ai fardan. Kasiyamid dahri ai fardan. Wa illa lam yakun li khususiyati sitti Syawalin maknan. Id man sama ma'a Ramadana sittata ghairiha yahsulu lahu sawabud dahri li'annal hasanata bi asyarati amsaliha. Pakon kasiyamid dahri ai fardan, pakon geutafsir deungon peureulée. Arti jih saban lagée tapuasa, puasa peureulée sithon. Wa illa, dan jika tidak fardu, niscaya tidak adalah bagi khususiat 6 hari Syawal itu makna. Meunyoe kon sithon puasa wajéb, meunyoe kon saban lagée sithon puasa wajéb, nyan hana makna khususiat 6 uroe buleuen Syawal, buleuen Syawal. Hana faedah jak peugah 6 uroe buleuen Syawal nyan meurupakan khususiat. Pakon hana faedah? Id man sama ma'a Ramadana sittata ghairiha, karena barang siapa yang puasa beserta Ramadan akan 6 hari lainnya Ramadan, niscaya hasil baginya oleh puasa, oleh pahala setahun. Karena meunoe geuba, sibarang gasoe ureuëng nyang lheueh puasa Ramadan, ipuasa laén Ramadan 6 uroe. Peue nyang puasa, puasa ai keudeh. Ya? Ya. 6 uroe puasa. Nyan teutap meureumpok pahala puasa sithon. Pakon meureumpok pahala puasa sithon? Li'annal hasanata bi asyarati amsaliha, karena bahwa sungguh kebaikan itu dengan 10, ya, misalnya kebaikan. Karena satu neubalah 10 lé Allah. Pura-pura puasa Ramadan 30 uroe. Kali 10. Siuroe neuganda 10. Takali 10. Ka 300 uroe. Tatamah puasa lheueh nyan 6 uroe treuk. Neuganda lé Allah Taala siuroe 10 sama dengan 60. Até tatotal sama dengan 360 uroe. Ureuëng lheueh puasa Ramadan sibuleuen, ha, nyang biasa buleuen nyan meusti 30 uroe. Ha, lheueh puasa peue laén 6 uroe treuk. Peue nyang puasa, puasa ai keudeh, hana meucéh Syawal. Man sama dengan keu ka 36 uroe puasa. 36 takali 10, 360. 360 nyang keu sithon. Ha. Jadi, meunyoe tapeugah sekedar menghasilkan pahala puasa sithon, pahala puasa sunat, nyan hana makna khususiat buleuen Syawal. Barô na beda buleuen Syawal deungon nyang kon Syawal peue? Meureumpok pahala puasa peureulée sithon. Nyan ka beda. Nyoe sithon pahala puasa. Puasa peue? Puasa wajéb. Ya. Nyan maka geuai, geutafsir, geukait fardan. Ya. Ya. Oh. Sama. Tapuasa kada 3 uroe. Lheueh nyan? Oh. 3 uroe kada, 3 uroe sunat. Jih cit kan sama cit. Na puasa lam buleuen Syawal 6 uroe. Nyang maksud, na puasa 6 uroe dalam buleuen Syawal. Ya. Puasa meunyoe tinggai, puasa wajib? Ha. Kira aju. Kira aju. Sabab puasa-puasa sunat nyang maksud nyang beuna puasa bak uroe nyan. Nya, na syarat beumurot-urot. Wattisaluha biyaumil aid afdalu mubadaratan lil ibadah. Dan bermula meusambung-sambungnya 6 uroe deungon uroe raya itu leubeh afdal karena bersegera bagi ibadat. Nyan tapeulheueh uroe raya, uroe raya uroe phon. Ya. Nyan bak namiet nyan trok lhèe uroe. Ya, uroe raya nyang keubeh buet, uroe raya nyang keu uroe phon. Uroe keudua langsong tapuasa. Ya, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Nyan leubeh afdal. Ya, uroe phon, peue kheun lheueh uroe raya langsong tapuasa. Nyan leubeh afdal daripada hana meusambong ngon uroe raya. Ya, peuhabéh timphan-timphan tilée kan. Ya. Jak meuuroe raya, lheueh nyan treuk barô tacok meuteu. Hasé fadilah jih, hasé. Ya. Cuman afdal rot segi meusambong hana. Meunyoe nyoe, meunyoe meusambong leubeh gét. Pakon leubeh gét? Karena geutanyoe bersegera untuk melakukan ibadah. Kadang teungoh aku han reumpok lé. Nyang geupeugah, "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Beramallah kamu untuk akhiratmu, ka'annaka tamutu ghadan, seolah-olah kamu itu kamu mati besok. Ya, teuingat keu akhirat, nyan berarti nyan tapura-pura droe maté singoh. Berarti hana mungken peubuet singoh, apalagi lusa. Ya. Peue tapuasa sunat meudua uroe ikeulingon teuh. Bah, lheueh-lheueh nyoe. Peue lheueh-lheueh nyoe meusingoh na meurumpok. Kan? Ya, ka'annaka tamutu ghadan. Ka seolah-olah kata singoh maté. Nyoe peugah lheueh-lheueh nyoe. Nyoe hana mampu, lheueh hana meujak. Ha, lheueh buet meurumpok puasa. Ka'annaka tamutu ghadan. Wa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Dan beramallah kamu untuk duniamu, ka'annaka ta'isyu abadan, seolah-olahnya kamu, itu kamu hidup selama-lama. Pulan mamplam, singoh jeuet. Ya? Lusa, jeuet cit. Thô keu, jeuet cit. Pakon? Sabab nyoe udeb sabe nyoe. Ha, meunyoe udeb sabe nyan kan jeuet barangkajan pulan mamplam. Tapi meunyoe puasa sunat, nyan bèk peusingoh, sabab singoh maté. Ya. Ai na cit meuteue peugah meunoe. Ha, beramallah kamu untuk akhiratmu, seolah kamu itu hidup selama-lama. Ngat timoh seumangat. Nah, kan? Ngat timoh seumangat untuk beramal, untuk mengerjakan pekerjaan dunia. Ya, di menyangkut amal akhirat, you ingat, seolah-olah maté singoh. Maté ngat khusyuk. Sabab geutanyoe, meunyoe nyang keubeh buet kan hana anjuran bak geutanyoe untuk melakukan donya. Wabtaghi fima ataka, peue kheun? Min daril akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya. Dan tuntutlah kamu pada sesuatu yang diberikan akan engkau daripada negeri akhirat. Wala tansa nasibaka, dan jangan kamu lupa akan bahagian gata daripada dunia. Nyan teupeugah bèk tuwoe bahagian gata daripada dunia. Peue yue mita dunia bak geutanyoe? Keu ureueng lagèe nyan ju geuboh makna lé dong. Meunurot ureueng, meunurot pendamping IDT lagèe nyan ju. Surah. Tanyoe geuyue mita akhirat dan neupeuingat bak geutanyoe Allah Taala, bèk sagai-sagai tuwoe teubagian geutanyoe keu donya nyoe. Akhirat mita keu satpam tanyoe beujeuet. Kon, ya. Pane na yue mita donya geutanyoe lé Allah. Putra cit, jangan kamu lupa bahagian kamu daripada dunia. Putra bahagian kamu daripada dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Tanyoe taudép lam donya nyoe beuna tacok bahagian teuh untuk akhirat. Putra bahagian, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam untuk hari akhirat. Dunia tempat beramal. Peutik hasil jih watèe uroe akhirat. Nyan nyang peugah bèk tuwoe. Keu makna jih, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Nyan glé beuna bacut, neuheun beuna BO. Kan? Tanoh blang nyan beuna buka lahan bacut. Kan nyan. Ya. Sabab dunia nyang hana teucela, yang menjadi penguat, pembantu, penunjang terhadap akhirat kan. Nyan ban. Walhasil, di dalam, nah, walhasil anna man shamaha ma'a Ramadana kulla sanatin takunu kasiyamid dahri fardan bila mudha'afatin. Wa man shama sittata ghairiha kadzalik takunu kasiyamihi naflan bila mudha'afatin. Kama anna shauma salasatan min kulli syahrin tahsuluhu tuhfah bitasarrufin. Dan bermula kesimpulan itu bahwa sungguh siman yang puasa ia akan 6 hari beserta Ramadan pada tiap-tiap tahun, niscaya ada ianya 6 hari itu seperti puasa setahun fardu, bila mudha'afatin, dengan tidak ada gandaan. Dan bermula siman yang puasa ia man akan 6 hari selainnya Ramadan, kadzalik, itu seperti demikian. Kadzalika takunu kasiyamihi naflan. Seperti demikian, ya, ada ianya 6 hari itu seperti puasanya seseorang akan sunat dengan tidak ada gandaan. Sebagaimana bahwa sungguh puasa 3 hari daripada tiap-tiap bulan itu hasil ianya 3 hari akan dia seseorang. Kesimpulan jih peue? Ureuëng nyang puasa 6 uroe beserta buleuen Ramadan pada tiap-tiap tahun, nyan 6 uroe nyan saban lagée pahala puasa peureulée sithon deungon hana gandaan. Nyan teuk meuganda lom hana habéh-habéh. 100 nyan, peue kheun? Sa ganda 10, ka 360. 360 nyan ganda 10 lom, ka 3600. 3600 ganda 10 nyan ka jai aju-aju. Ya. Jadi ureuëng nyang puasa Ramadan, kemudian geupuasa dalam buleuen Syawal 6 uroe, nyan mendapatkan pahala puasa wajib sithon. Meunan cit, ya, ureuëng nyang geupuasa Ramadan, lheueh nyan geupuasa laén Ramadan. Ya. Nyan geureumpok pahala. Wa man shama sittata ghairiha, dan barang siapa yang puasa selainnya 6 hari Syawal. Ya, nyang keunan iwoe. Bunoe pat ideh watée bunoe ideh. Ha, watée bunoe phon ideh. Id man shama ma'a Ramadana sittata ghairiha. Ya. Barang siapa yang puasa beserta Ramadan akan 6 hari selainnya Ramadan. Ya. Meunyoe inoe, ureuëng nyang geupuasa 6 uroe selainnya Ramadan. Kadzalik, putra kadzalik, meureumpok pahala puasa sunat sithon deungon hana gandaan. Ureuëng geupuasa Ramadan, kemudian geupuasa 6 uroe daripada buleuen Syawal, nyan meureumpok pahala puasa wajéb sithon deungon hana gandaan. Oleh nyan, barang siapa yang puasa ia akan enam lainnya Ramadan, kadzalik, seperti demikian. Putra seperti demikian pada tiep-tiep thon. Niscaya ada ia 6 hari itu seperti puasanya sunat bila mudha'afatin, dengan hana gandaan. Nyan idéh bunoe, sithon, 6 uroe seulaénnya Ramadan, kan? Karena ureuëng nyang puasa beserta Ramadan, 6 uroe laénnya Ramadan. Nyan inoe, sibarang gasoe nyang puasa 6 uroe. Selainnya, nyang selainnya Ramadan, saban lagée likot. Wa man sama sittata ghairiha, dan barang siapa yang berpuasa ia akan enam, selainnya 6 hari Syawal. Ya. Ya, ureuëng geupuasa Ramadan, kemudian geupuasa 6 uroe nyang kon buleuen Syawal. Ya, lagée nyan cit, peue lagée nyan cit, saban lagée puasa sunat sithon deungon hana gandaan. Jadi, kira lagée puasa wajéb sithon tu. Oh, na puasa laén nyang 6 uroe tu, ya? Ha, kon lam buleuen Syawal. Bangan kan sithon cit ada jumlah 1 banding 10 tu. Itu puasa sunat kira. Pahala puasa sunat. Meunyoe nyoe pahala puasa wajéb. Ya, jadi keistimewaan buleuen Syawal meureumpok pahala puasa wajéb. Meunyoe nyang kon Syawal, pahala puasa sunat. Dubna sithon. Ha, sabab teutap bunoe 1 banding neuganda 10. Ya. Ka jeuet nyan. Nyan ata ibarat lam kitab Tuhfah, bitasarrufin, na sedikit perubahan. Hana langsung, ya, neunakal, neupindahkan ibarat lam kitab Tuhfah keunoe. Tapi kheun intaha, Tuhfatun bitasarrufin. Ya. Habéh kalam, ya, dari kitab Tuhfah dengan tasarruf, na sedikit perubahan. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu